Seksuaaltervis hõlmab kõiki meie elu olulisi aspekte, mis tõttu see on oluline meie üldise heaolu tagamiseks ja seda kogu elukaare ulatuses. Seksuaaltervis ei ole ainult haiguste ja planeerimata raseduste vältimine. Seksuaaltervise eest hoolitsemist tuleb õppida ja sellele tuleb läheneda eakohaselt. Ennetava iseloomuga teave aitab ära hoida negatiivseid tagajärgi. Ükski küsimus ei ole tabu ja noored saavad meie juurde pöörduda noorte kabinetti. Kuni 26-aastased saavad kõik teenused tasuta. Eneseväärtustamine, positiivsed ja rahuldust pakkuvad suhted, julgus ja teadlikkus, kust abi küsida, on minu arvates seksuaaltervise võtmesõnad.